Ar relijion, met ar politik a zo aze ivez e pep pemp niverenn. Ha koulskoude e lavar eñ n'en em emellan ket deus ar politik. E lavaro Bezit evit ar Republik pe goulennit ur roue. Pep hini zo libr war ar poent-se. An dra-se eo ar politik ha me n'en em emellan ket. Bon. Me, pep niverenn hein, e vez memes tra, 'meus gwelet hein, ar c'houarnamant. Met ar gouarnamant abaoe an Trede Republik zo eo gouarnamantoù deus an tu dehou ha deus an tu kleiz. Met holl emaint emañ o c'hedal giz an eskibien, giz ar veleien e vije torret lezenn an disparti ha roet en-dro hein, o madoù hein, da penaos d'ar seurezed ha d'ar frered. Setu atav anezho kasoni ha dreist-holl evit ar sosialisted hag ar frañmasoned. Ha pa int gavo 36, 36, 1936, ha neuze aze null. Ar vro zo kouezhet etre daouarn ar sosialisted. Petra 'rin? A-dra-sur, rivinañ ar vro ha mar gellont n'eo ket hepken laerezh met lazhañ evel da la Revolution. Hag e lavaro e galleg neuze n'ouzo ket pe pe kavet un tu bennak all, enfin ba peseurt journal e ouezer à peu près. Léon Blum va gouverner la France. C'est la première fois qu'un juif va commander le pays de Jeanne d'Arc. Naturellement, tous les francs-maçons, tous les révolutionnaires, tous les voleurs, toute la canaille de France et de Navarre sont en joie et soutiendra, les soutiendront le fameux juif. 36. Hag eo un dra all e vije vije peadra da gaozeal eo ar skolioù, ar skolioù.